Ingdeng constituency ke parlo Bibia Kroa Havaralong Kido, Nadorlangso Baptist Church along NDBCF Ingdeng phokep phli nihang Nadorlangso Baptist Fellowship ningkan esek amaipi kepaman pon. Nihang Karbi Baptist Association arlo hawar trok angbong NDBCF ahawaratum kedamtang thang niphai ingkora pho arni Ingdeng phokep phli ningkan esek amaipi Nadorlangso Baptist Church along paman pon. Bangso ningkan esek amaipi along NKBA Executive Secretary Barim Reverend Lawrence Singti, NKBA YD Secretary Martin Timung, DGC Assistant Professor Sangpi Megi Katharpi Pendanglok Penangan Arna Masaya mo ki claim kedamatum chetong dun. Kardom kardeng long life kira aradu anaphan aninga sama kardom pi pejolo nondeli ladak Ingdeng constituency romobe police station arlo bibia crew ro along nihang Karbi Baptist Association arlo area truck do labang so area truck ang bong pen nihang Nadorlangso Baptist Churches Fellowship bu area tu dak Nadorlangso Baptist mondoli long siningkan esek amaipi jak lo labang so mai pini pen pangcheng pola pen muke juji ke taring kora troksiar ni si pejuji ladak adim lang meo la pen non si mudi tumke wang bom lang la pen pinu we baji truck along pen si bang so karcho mai archiponji la pen ki jusiar ni ke Nadorlangso MC Richard Togbi la pen Ingdeng constituency pen tame EM kache bai dorong pialang letu smela dak nagaji toni phasi alam arjulong la sini lidak paklain tu la ke NDBCF arlo monduli ko anduma pulute la dak se dalo dak monduli pi camera photo la pen fellowship se me create thoman back logic Kedamtang thang niphai ingkora pho arni pen bangso NDBCF ningkan esek amaipi kepaman pon along kaddo kabe mondoli phokep so setum chetong dunji Kiri kamat office mati hadap pembina podak penangan monduli tu wang si amen thabom lo si nonan ko an abang ku chitong lama labang so finally ke nai finally barlo along lamang ni hade to kali non si abang ku chitong bom la so lam thiang ke dia kapek thang da na ji ni le tak lang lang mane ka tu we non bang phokep sih bang phokep anda lah monduli kan cetong ji la bang somai se kadang we monduli phokep Bangso amaya long kijut siarni mate thang ni phai ingkora trok siarni ahuda bangke Karbi Anglong Autonomous Council EM kachirong pipi lapen MSc Richard Tobita kachetong dunja birta longpon dak ko PMSc non do igbom lo lake nitum area duar baguri NDBCF patai phokep rapli ningkan esek amaipi so ke hosa tu mane tiri kama monduli men son lo Nadorlangso Baptist Church pini penjong si chenglo pulote la bentu lo ki juji ke non ke bang bisandi ke sangarni Dola Marapen Arjison Rongphar Karbi Anglong Live